Саха Республикатын культуратын туйгуна, Тааттынскай нэһилиэк бочуотун кинигэтигэр киирбит Полина Николаевна Иванова Ытык Күөл киин библиотекатыгар 1988 сылтан саҕалаан 33 сыл устата биир отделга ааҕар саала библиотекарынан хорутуулаахтык үлэлээбитэ. Киэҥ, дириҥ билиилээх, олох бары эйгэтигэр бэйэтэ тус көрүүлээх библиотекарь ааҕааччы бары көрдөбүлүн эҥкилэ суох толорон, үгүс ааҕааччы убаастабылын, махталын ылбыта. Полина Николаевна үлэлиир кэмигэр ааҕар саала кинигэтин, хаһыатын, сурунаалын фондата ураты бэрээдэктээҕинэн биллэрэ. Баай уопуттаах библиотекарь ааҕааччыга сыһыана, бары билиитин-көрүүтүн ууран, кичэйэн туран бэлэмнээн, араас тэрээһиннэри, кинигэ биһирэмнэрин иилээн-саҕалаан ыытара биир идэлээхтэригэр үлэҕэ сыһыан үтүө холобурунан буолуох тустаах. Бэһэттэ күнэ Борис Николаевич Ельцин ыйааҕынан библиотека күнүнэн биллэриллэн турар. Бу кэрэ-бэлиэ даатаны биһи биир идэлээхтэр бит сыллата бэлиэтиибит. Мин бииргэ үлэлээбит коллегаларбын бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор библиотекардары барыларын бу кэрэ-бэлиэ бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Инникитин кинилэр үлэлии сылдьар эдэр коллегаларым уонна ветеран библиотекардар олохторугар дьолу-соргуну, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны баҕарабын. Мин бу идэҕэ хайдах кэлбитим туһунан кыратык кэпсиэхпин баҕарабын. Оттоку сүһүөх кылааска үөрэнэ сыттахпытына, биһи дэриэбинэҕэ саҥа библиотекарь кыыс библиотекаҕа үлэлии кэлбитэ. Ону мин дьоммор олоппуттара. Кини хаартыскаҕа түһэриинэн дьарыктанара. Инньэ гынан нэһилиэк үчүгэй үлэһиттэрин, дьиэ кэргэттэрин, үчүгэй үөрэнээччилэри хаартыскаҕа түһэрэн альбом оҥортуур этэ. Уонна оччолорго библиотекаҕа үрдээх үчүгэй цветной ойуулардаах Китай, Индия, Христианка, Огонек диэн сурунааллар бааллара. Ону биһи оскуола кэнниттэн сельскэй библиотеканан эргийэн альбомнары көрөн, ол сурунааллары арыйталаан, кинилэр ойууларын көрүтэлээн, онон эргийэн дьиэбитигэр кэлэр этибит. Уонна Пионерская правда, Комсомольская правда хаһыаттарга суруттарар этилэр. Бу хаһыаттартан биһи оччотооҕу оҕолор аадырыстары ылан хардарыта суруйсар республика иһинэн даҕаны, республика тас өттүгэр даҕаны оҕолору кытта суруйсар этибит. Мин бу орто сүһүөххэ биһиэхэ нуучча тылыгар Ирина Алексеевна Петрова диэн үөрэппитэ. Кини биһиэхэ нуучча суруйааччыларын айымньыларыттан кэпсээннэри уу сахалыы тылынан ааҕан уруокка иһитиннэрэр этэ. Ону биһи муодургуур этибит бу переменаҕа тахсан баран кинигэтин ылан көрөрбүт нууччалыы суруктаах буолар. Ону кини сахалыы ааҕар курдук олох иҥнибэккэ биһиэхэ сахалыы ааҕан биэрэр этэ. Уонна кылаас чаастарыгар герой пионердар тустарынан кэпсииргэ хас биирдии оҕоҕо задание биэрэн ону кылаас чаастарыгар кэпсэтэр этэ. Ити барыта холбоһон бу мин инники идэбин таларбар эмиэ кыратык олук ууран бу мин идэбин талынарбар көмөлөспүтэ буолуо дии саныыбын. Бу библиотека идэтигэр мин 41 сыл үлэлээтим, онтон 33 сылын бу Тааттатааҕы киин библиотека ааҕааччыны кытта үлэлиир отделыгар үлэлээн кэллим. Мин үлэлиир сылларбар ити 65 сыл ортотуттан уларыта тутуу кэлэн дьону кытта дьон олорор сиринэн үлэ күүскэ саҕаланан барбыта. Нэһилиэнньэ ортотугар зоналар диэннэр үлэлииллэр этэ. Онно бу интэриэстэринэн кулууптары тэрийии, түмсүүлэри тэрийии саҕаланан киирэн барбыта. Онно манна биһи Ытык Күөлгэ дьиэ кэргэн кулуубун тэрийбиппит. Бастакы сылларга оҕо иитиитин боппуруостарыгар тэрээһиннэри ыытар этибит. Онтон кэлин дьиэ хаһаайкаларыгар анаан кинилэр талааннарын арыйар инниттэн иискэ-күүскэ, оҥоһуктарга, сибэкки, оҕуруот үүнүүтүгэр тэрээһиннэри ыытар буолан барбыппыт. Тоҕус сылларга бу уларыта тутуу кэлэн Саха Республиката бэйэтэ суверенитетын ылынан дьон өйө-санаатыгар уһуктуу уонна сахалар саха дэтэн сахатыйыы киэбэ киирбитэ. Республикаҕа Сахаада, Орто дойду, Республика бүттүүнэ диэн сахалыы тыллаах хаһыаттарга ааспыт олохпут историята, архыыптар материаллара аһылланнар, үрдээх интэриэһинэй ыстатыйалар таххаллар этэ. Ону ааҕааччылар бу хаһыаттары үрдээҕин кэтэһэн, ирдээн тураннар ааҕаллар этэ. Уонна Таатта хаһыакка биһи библиотека бэйэтэ балаһа ылан бэйэтин үлэтин-хамнаһын сырдатар буолбута. Ити курдук уонна тематическай паапкалары оҥорор этибит, суруйааччыларга анаан бу хаһыаттартан ылан ону мунньан справочнай материал курдук ааҕааччыларга туһаннарар этибит. 2000 сыл саҕаланыытыттан олох сайдыыта тэтимнээхтик баран проектарынан уонна программаларынан үлэ киирбитэ. Инньэ улуус иһинээҕи тэрилтэлэри кытта социальнай партнерствоны тэрийэр буолан бииргэ үлэлэһэр этибит. Коллектив бу орто көлүөнэ биир көлүөнэ буолан үлэҕэ-хамнаска сүрдээх түмсүүлээх уонна тэрээһиннээх бары тэрээһиннэрбитигэр уопсай коллектив саба түһэн кыттар этэ. Инньэ гынан биһиги ыытар тэрээһиннэрбит үрдүк таһымнаахтык ыытыллаллар дии саныыбыт. Уонна саҥаны бастыҥы олоххо киллэриигэ оччотооҕу эдэр специалистар Варвара Сергеева, Евгения Шестакова, Евдокия Парфенова уонна Альбина Дмитриевна Большакова салайааччылаах оҕо библиотеката инники күөҥҥэ куруук сылдьар буолара. Бу мин 33 сыл устата бу библиотекаҕа үлэлээбит үлэбин үрдүктүк сыаналааннар 1999 сыллаахха культура туйгуна диэн бэлиэни ылбытым. 1913 сыллаахха Национальнай библиотека Бочуотунай грамотатынан, 1915 сыллаахха Ил Түмэн махтал суругу председателин махтал суругунан, 17 сыллаахха Тааттинскай нэһилиэк Бочуотун кинигэтигэр киирбитим. 2019 сыллаахха Таатта улууһугар культура сайдыытыгар үтүөлэрин иһин диэн бэлиэнэн наҕараадаламмытым. Онон мин бэйэм кыахпынан бу үлэлээн кэлэн ылбыт ситиһиилэрин, бу мин талан ылбыт идэбин чиэстээхтик үлэлээн-хамсаан кэлбиппин туоһулууллар дии саныыбын. Уонна өссө төгүл бу түгэнинэн туһанан биир идэлээхтэрбин, коллегаларбын барыларын өссө төгүл эҕэрдэлиибин бу профессиональнай бырааһынньыкпытынан уонна эһиэхэ куруук чаҕылхай ыраас халлааны, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны баҕарабын.